สำหรับเวลา ทุกคนก็นะ ก็ภาคเพียร Ukāsa vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā kāyasā vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Ukāsa vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ